jaga se direct ma thangkha. Bwswk dori kok. Ekdom 1.5 ghonta kaya, adha ghonta. Adha ghonta pore age yang. Bwsano tamo kha sai khna? Puila hwnkhe chwng Amtoli thangkha. Amtoli thangwi jaga paina hinwi Kumui Dirung no thangmani. Soronjoy, Binu, thangble na. Hwnkhe tai sab thangkha. Raja. Raja. Thim. Thim. Chwng pas jona. Jaga hwnkhe 10 kani phalani hinwi. Hwnkhe Binu 5 kani, ang 5 kani narak lainai. Hwnkhe rang dabi salaikhe 17,000. Hwnkhe bisingo aro kisa hor wngwi ma tongkha, chuwak rok kisa misa nwnglaikha. E bisingo nogo kiphilwi phaikha. Nogo kiphil phaimani bisingo ek ochai kaisa tongo, Bhim hinwi bini bumung sajago. Hwnkhe ani suk kaisa dukhotai hai wngjagwi bo mokol kwchak kwchak wngwi bothrai wngjagwi allergy hai ongjago. Hwnkhe ang bini oro habwi sompora nana hinwi hapkha. E bisingo kisisa lerkha aro. A bisingo phainai current kwrwi. Hwnkhe Raja saka phone khaikha office o current o. Tang current ya ang thango phaio, thango phaio. Khe chwng rwano, rwano hwnkha. A bisingo phainai current kwrwi khe tang current phaiya hwnwi nai chwng Raja no hwnkha. Hini mama thanglai sino. Current office thanglai hino hwnwi hino. Hwnkhe thangya aso horgo tai thanani hindi mama kunu wngya thanglai hino. Bwswk wngkha na aphuru time? Emne 12ta, 12:30 nagad. Emne ani mobile bai emne battery paithang emne time aswk saimya tobo onumanik aswk jora kwlai hinwi asa tongo. Hwnkhe o jora paikha hwnkhe ang khe nukya Raja se sao, "O mama nini dukano hor nangkha bwlwsle?" hinwi hino. Phirok phainai phano hor burum burum hwnkhe thik poriman o jora thik yang nukha. Aphuru 12:30 ba 40 ni nagad wng thangkha na. Hwnkhe eko tai khijak bo tongo oro. Dara khaio je bo khiwi okono dukan sokna hinwi ang asa khaio. Hwnkhe ang fire service office o khaisik thangkha, fire service office o thangwi fire service twi phaikha. Borok hor phainai bwtharkha. Hwnkhe kisa misa manwi khwnwi mankha tei baki onek dhoroni ani dukan license to emne tongo. Hwnkhe tei kisa insurance khaijakya. Hwnkhe license bo 2 mas moto emne ani lep wng tongkha. O je lockdown bai ko bai semani simi lep wngjak. Khe dukan license to tongo, insurance kwrwi. To bikina omo hai khe dukan rok sokchai rwjak kha hwnkhe ba. Abo belai kheno chaya nukjago ang hai. Suda ani simi ya. Ono no borok ni ang hai dukan ni chani kwbangma tongo. Borok jodi no ani khamya tai kaisa bo khamano. O raida rok khe belai hamjak yang jago ang. Hwnkhe tai kisa sana muchungmani khe hai. O bisingo ang sorkar poke hai khe tamni sanani. Ani je chini Tripura Mothani bisingtwi ang kisa sa request khainai hwnwi bahai tong. Bongno ang janok nai hwno. Ano gana gini ni tuktaki leader fidar ba neta pheta tong borok kisa malai nai. Ei bisingo ang borok tamo hwnwi ano sanai abo ang kisa swngwi nai hwnwi asa tongo. Hwnkhe photo to ang borok sinimung to kwrwi. Hwnkhe fire service thangwi tamo hwnna gana, hwnkhe thana kisa FIR khaino. Hwnkhe rang khamkana ne bwswk ani unumanik. Emne bebagwi miliwi nai ne 3-4 lakh ba 5 lakh moton ni khoti puron wngkhana asa tongo. Manwi khe bwswk rok ni thangkhana? Tei manwi thangkhana 4 lakh moto. Tei total rang kisa khatna rok mara khana, kisa tuktaki. Tai khe bebak khamjak no, hwnkhe rang poriman bwswk tongmo 29,000. Hwnkhe rang kisa mara kai bo do ero, miya officer rok tongo, ang bo phunukha. Bo do ya, ang khe ma phunuknai media rok no. Ei borok rang, omo khamliya. Oro rang, ang maso salo 200 khe khatimani ani. Ang nama je khati khe bosoro 72,000 wngo. Hwnkhe ang maso 6,000, 6 barong 72. O rang khatimani, kisa mara kha ang, oro je thanani officer bo bo tongo, ang borok bo phunukha, ani document boro tongmani, abo suda. Aswk no mansi bo, hwnkhe tai oro puisa rw di rang. Ye mal bo miyan ti phajrok la kisa. Hai poriman wng thangkha ta. Nok khe bahai khamliya. Nok. Saka de, fire service phainai, twi bwthak khe khamliya. Hwnkhe tai ko miyan fan kwtal tei bojorok omo automatic nei ni phidi. Bisuk jora saka rok tin to omo khamun hinma kha hai diba. Fire service khe paijak hinma kha mo. Hwnkhe nini dar nang hwnkhe buini sokchai rw. Buini sokjago, o kena borok siniliya. Nukya ba. Nuk iko khi bo kwlang kha, iko khimani poriman tongo. Amai. Dogan gana oni khi kwlang thangkha. Iko khijak. O dogan gana oni. Khi kwlang thangkha ta ko. Kebo bai. Ang kebo bai sukro rok to kwrwi. Tamni bagwi le bo bahai wngkha na abo. Abo to bui bahai khe bo khlai rwkha, abo to ang tamni sajinai. Kaisani bo naisilmung tong man ba ang to bui bai walaimung kaisa bai phano bo kwrwi. Politics rok bai kunu kwrwngjak rok abo hai ta tong. Kwrwi kwrwi. Ya bisingo ang kebo walaimung kwrwi kisu buya. Tobo kisa chwng jemon phaiphuru a borok no ang dalan da darana khai mano. Bo dang ya tobo khe ang abo to sondeho khaiya. Obosai a borok bai malaikha bo bai kaklaina poriman bisingo no adha ghonta ba 1 ghonta kata tei poriman ni o bisingo no dogan khamkama hai kha. Je a borok malmani pore. A borok khe biyang ni sajin nwng se sini. Omo gana gini ni no ang bono aswk bumung saliya. Aswk jotoni ani poriman ta. Bumung tamo khan jana ni? Ani bumung khe Sombu Debbarma. Para khe Sonaton Thakur Para. Op, op, je obo wngkha Lampra Hati Bazar. Erpore ang bazar ni agi president tongmani. Tabuk oro sodosyo, chini bazar secretary khe Prafullo Debbarma, cashier hwnkhe Somin Debbarma. President, Motin. Motin president. Bo ani bodola tabuk nakha ta, ang agi president tongmani ta. Aswk jora twino. Hwnkhe tai ang tai jotono no, tai kubuini dogan rokbo omo hai rok tai tang thwng je sokjaknai ba. Bulai solai je phano sokjakha, tai pori dino hai tai kaisa ni kubuini dogan rokno bo omo hai yak tar thwng hai hinwi ang jotono no bwkha kaham bai yapharwi hai tang di hinwi ang borokno je lukurokno koimung rwo ta. Thik ase.